Ging-Sou yiem Maako Sou, the book of Mark, chapter 6, verse 30 to 44 oc. 6 zaang 30 yiemc lorz 44 yiemc. 200 hnoi nyei gong-zinh oc, mbuo mangc taux 200 hnoi nyei gong-zinh. Ninh mbuo gorngv, Gong-Zoh mbuo nzuonx taux Yesu aqv. Borqv ninh mbuo zoux nyei caux njaaux nyei yietc zungv gorngv bun Yesu muangx. Weic zuqc mienh camv haic, mingh mingh daaih daaih, Yesu mbuo liemh maiv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx. Yesu ziouc mbuox sai-gorx, Mbuo ganh mingh lengh nyei dorngx ziouc duqv hitv deix kuonx aqv. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv nzaeng jienv mingh lengh nyei dorngx. Mv baac mienh camv buatc ninh mbuo mingh yaac sieqv duqv ninh mbuo. Norm-norm mungv nyei mienh ziouc tiux jienv gan mbienx mingh, zungv taux ndaangc Yesu mbuo oix mingh wuov norm dorngx. Yesu cuotv nzangv faaux mbienx mingh, buatc mienh camv haic. Ninh haiz korv-lienh haic ninh mbuo, buatc ninh mbuo hnangv ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor. Ninh mbuo ziouc jiez gorn njaaux camv-nyungc ninh mbuo. Lungh maanz-hmuangx Yesu nyei sai-gorx daaih mbuox ninh, Lungh aav lamh hmuangx aqv. Naaiv yaac lengh nyei dorngx. Tov mbuox zuangx mienh mingh aqv. Mbuox ninh mbuo mingh naaiv deix dorngx nyei ndeic-liuh jomc caux laangz bun ninh mbuo ganh maaiz nyanc. Yesu dau, Meih mbuo ganh lorz bun ninh mbuo nyanc maah! Ninh mbuo naaic, Sai-gorx, Sai-Diex, Sai-Diex, oix yie mbuo longc 200 hnoi nyei gong-zinh maaiz bun ninh mbuo nyanc fai? Yesu ziouc naaic ninh mbuo, Mingh mangc gaax, meih mbuo maaih mbu'ziex norm njuov? Ninh mbuo mangc liuz ziouc gorngv, Maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz. Yesu heuc sai-gorx mbuo mbuox zuangx mienh zueiz jienv maaih miev nyei dorngx, benx yietc mbomz nyei yietc mbomz mienh. Maaih deix yietc mbomz maaih 100 laanh, maaih deix maaih 50 laanh. Yesu ziouc zorqv wuov deix biaa norm njuov caux i dauh mbiauz, cau hmien mangc lungh, laengz zingh Tin-Hungh liuz, ziouc maeqv nqoi njuov bun sai-gorx bun nqoi zuangx mienh. Wuov deix mbiauz ninh yaac bun nqoi zuangx mienh. Zuangx mienh duqv nyanc beuv nzengc. Nyanc nzengc wuov deix njuov caux mbiauz, sai-gorx mbuo siou daaih duqv 12 ndaan buangv. Nyanc njuov nyei mienh m'jangc dorn maaih 5000 dauh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc mbuo nyei houx-dauh gorngv 200 hnoi nyei gong-zinh oc. Ma'gaa waac gorngv half year wages oc, ndaamv-hnyangx nyei gong-zinh nyei nyaanh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo duqv hiuv oc, Ziouv Yesu ninh nyei gong, ninh njiec naaiv baamh gen, se gorngv ninh kungx oix daaih njoux mienh hnangv, se gorngv ninh oix daaih njoux mbuo hnangv. Mv baac ninh njiec daaih, ninh dorh jienv ninh hnyouv, dorh jienv ninh mba'nziu daaih hnamv mbuo, dorh jienv ninh mba'nziu daaih goux mbuo, dorh jienv la'hnaangx daaih uix mbuo nyei lingh wuonh, uix mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc duqv longx, duqv longx mv zuqc kouv. Mbuo sienx Ziouv Yesu mienh mbuo hiuv naaiv, Ziouv Tin-Hungh nyei gong. The ministry of Jesus is not only to come to save us only, but he came to love us, to care for us, and to feed us. If you've been long enough Christian, you know that your God, your Lord Jesus Christ, is a loving God. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu daaih lauh aqv, mbuo maaih sienx fim yiem ninh, mbuo sienx Ziouv Yesu daaih lauh aqv, mbuo benx ninh nyei mienh daaih lauh aqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic se hnamv haic mbuo nyei dauh Tin-Hungh. Ziouv Yesu naaic gengh hnamv haic mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc taux mv deix yiem Ging-Sou naaiv, mbuo buatc taux, jangx mbuo doqc taux naaiv oc. Jesus and his disciples were working hard and don't even have time to eat, to rest. Wherever they go, people follow them, want to listen to them, want to see miracle in their life. They don't have time to rest off. Mbuo doqc taux mv deix i sic nyungc Ging-Sou naaiv, mbuo buatc taux, mbuo hiuv taux Ziouv Yesu caux ninh sai-gorx caux ninh gong-zoh naaiv, ninh mbuo za'gengh zoux gong camv. Ninh nyei gong-zoh, Ziouv Yesu paaiv ninh mbuo yietc norm mungv jiex norm mungv, yietc norm mungv jiex norm mungv, mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, douc Tin-Hungh nyei fienx, dorh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo nyei maengc, zorc ninh mbuo, tengx taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maengc haih tiuv, bun ninh mbuo maengc haih longx. Yietc norm mungv jiex norm mungv, mingh gorngv nzuonx daaih ninh mbuo buangh Ziouv Yesu, ninh mbuo mbuox nzengc Ziouv Yesu ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo nyei mingh haaix, ninh mbuo zoux mbuox nzengc Ziouv Yesu. Mv baac ninh mbuo yiem naaic, mienh buatc ninh mbuo daaih taux naaic yiem norm dorngx guanh mienh, Ziouv Yesu caux ninh gong-zoh naaic, mienh buatc ninh mbuo yiem naaic, mienh zuqc bomh biomv nyei mingh, mingh mangc ninh mbuo, mingh muangx ninh mbuo oc. Ninh mbuo zungv kouv, gauh zungv maiv ziangh hoc hitv kuonx, liemh hnaangx zungv maiv ziangh hoc nyanc. Liuz Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, mbuox ninh gong-zoh, mbuox gong-zoh mbuo oc, mbuo mingh dorngx dorngx lengh deix maah, mingh huaav lengh deix maah, ninh mbuo haih duqv hitv kuonx, mbuo haih maaih ziangh hoc nyanc hnaangx oc. Mv baac ninh mbuo bieqc nzangv mingh, mienh buatc ninh mbuo bieqc nzangv mingh, maaih deix yiem go nyei sieqv duqv ov naaiv Ziouv Yesu aqv, caux ninh sai-gorx aqv, caux ninh gong-zoh aqv. Ninh mbuo bieqc nzangv mingh mv maengx bung mbong loh, mv maengx bung oc, ndouc hlen loh. Nyungc mbuo wingc gan jienv ndouc hlen mingh aqv. Mbuo mv maaih nzangv baac mbuo tiux gan jienv ndouc hlen mingh. Ninh mbuo zungv mingh taux dongh Ziouv Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo njiec norm dorngx. Ninh mbuo zungv taux ndaangc zuov jienv wuov, zuov jienv Ziouv Yesu mbuo njiec nzangv. Taux wuov Ziouv Yesu buatc ninh mbuo, Ziouv Yesu mv qiex jiez, mv baac Ziouv Yesu maaih korv-lienh nyei hnyouv, maaih korv-lienh buatc taux mv deix mienh, weic zuqc ninh buatc mv deix mienh hnangv ba'gi yungh maiv siouv nor. Buatc mv deix mienh hnangv ba'gi yungh maiv siouv nor. Ninh korv-lienh mienh zuqc jiez gorn njaaux jienv mingh, dorh jienv mingh, hnamv jienv ninh mbuo mingh, korv-lienh jienv ninh mbuo mingh. Mv deix mienh naaiv, Ziouv Yesu buatc ninh mbuo ngorc, Ziouv Yesu uix ninh mbuo. Jesus had compassion because they were like sheep without shepherds. Ziouv Yesu maaih korv-lienh nyei hnyouv cuotv. Ziouv Yesu maaih hnamv nyei jauv cuotv yiem ninh hnyouv, weic zuqc ninh mbuo se ba'gi yungh, hnangv ba'gi yungh nor, yaac benx Ziouv Yesu ba'gi yungh, mv maaih Ziouv, mv maaih dauh uix ninh mbuo. Ninh mbuo ngorc, ninh mbuo ngorc Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo ngorc Tin-Hungh goux ninh mbuo oc. Ngorc Tin-Hungh mbuo ganh, they hungry for God's cares, for God's love, for God's compassion. They hunger for that. Ninh mbuo hnyouv sie, ninh mbuo ngorc, ngorc Ziouv nyei hnamv, ngorc Ziouv nyei korv-lienh, ngorc Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo ngorc Ziouv Yesu. Mv deix sai-gorx mbuox Ziouv Yesu ndaangc, Ziouv aac, Ziouv aac, mangc gaax mienh ndongc naaiv camv, zanc naaiv yie gorngv hmuangx zungv maaih hmuangx hmuangx nzengc aqv. Ndongc naaiv camv, heuc ninh mbuo mingh maengx laangz jomc aqv, mingh wuov deix laangz wuov, maaih mienh maaic ga'naaiv nyanc nyei, maaih nyanc nyei oc. Tov heuc ninh mbuo nzuonx mingh maaiz ga'naaiv nyanc. Naaiv hmuangx aqv. Dangh hmuangx sun ninh mbuo lorz buatc jauv nzuonx. Dangh hmuangx sun ninh mbuo hnyouv sie maiv ga'naaiv nyanc oc. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, meih mbuo lorz bun ninh mbuo nyanc maah oc. Ninh mbuo dau, yie mbuo lorz bun ninh mbuo nyanc. Yie mbuo ganh zungv maiv ziangh hoc nyanc. Yie mbuo ganh zungv kouv. Yie mbuo ganh oix zorqv yie mbuo ganh nyei ndaamv-hnyangx nyei 200 hnoi nyei gong-zinh mingh maaiz la'hnaangx daaih uix mv guanh mienh. Mangc gaax mv guanh mienh 5000 lengh dauh mienh naaiv camv naaiv, yie fungc oix zorqv nyei nyaanh mingh maaiz ga'naaiv uix ninh mbuo. Yie qiemx ninh mbuo zaeqv. Yie qiemx ninh mbuo. Yie zuqc uix ninh mbuo. Yie zuqc zoux ndaamv-hnyangx nyei gong naaiv, zorqv deix nyaanh uix ninh mbuo oc. Ninh mbuo doqc Ging-Sou ninh mbuo gorngv deix waac mv baac ninh mbuo hnyouv cuotv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv oix ninh mbuo zanc gorngv 200 hnyangx nyei gong-zinh. Naaiv gorngv daaih camv nyei oc, gorngv daaih bun Ziouv Yesu wuov. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv, meih mingh uix ninh mbuo maah. Meih mingh uix ninh mbuo maah oc. You are to feed the hungry. The church is the place to feed the hungry. Meih benx Ziouv Yesu mienh. Meih sienx Ziouv Yesu mienh. Meih caux Ziouv Yesu mienh hnangv deix gong-zoh, hnangv deix sai-gorx. Ziouv Yesu paaiv deix gong-zoh mingh zunh kuv fienx, mingh bun ninh hnamv cuotv, mingh bun ninh korv-lienh cuotv, mingh uix dongh ngorc nyei mienh nyei naaiv baamh gen. Ninh paaiv deix mienh, Ninh yaac paaiv mbuo dongh zoux ninh gong-zoh, mbuo dauh dauh zoux ninh gong-zoh, mbuo dauh dauh zoux ninh sai-gorx, mbuo dauh dauh zoux ninh mienh. Ninh paaiv mbuo mingh puix dongh ngorc ninh nyei wuov deix mienh, dongh ngorc ninh hnamv deix mienh, dongh ngorc ninh korv-lienh deix mienh. Ninh paaiv mbuo mingh puix. Mbuo nyei jiu-baang, Tin-Hungh bun mbuo maaih jiu-baang daaih, bun mbuo nyei mv dorngx, se gorngv mbuo yiem naaiv duqv ceng ninh hnangv. Se gorngv hnangv Ziouv Tin-Hungh ninh kungx njiec naaiv bun mbuo duqv njoux hnangv. Yaac fih hnangv, se gorngv bun mbuo maaih norm dorngx daaih bun mbuo duqv ceng ninh, duqv hnangv ninh hnangv. Mv baac ninh bun mbuo maaih mbuo norm dorngx fih hnangv nyei. Mbuo zuqc puix mbuo jiu-baang. Mbuo zuqc puix dauh dauh mienh dongh caaiv bieqc mbuo jiu-baang nyei. Bieqc mbuo jiu-baang fai, daaih caux mbuo zoux leiz-baaix fai, daaih lorz taux mbuo jiu-baang fai, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei gong, Tin-Hungh paaiv mbuo, oix zuqc mingh goux ninh ba'gi yungh, oix zuqc mingh uix ninh ba'gi yungh, dorh naaiv hnaangx daaih uix ninh mbuo. Zeiz nyei maaih ziangh hoc mbuo zoux gong kouv, mbuo mv maaih ziangh hoc. Mienh zanc-zanc oix zoux leiz-baaix, maaih norm birthday mbuo yaac oix zoux leiz-baaix, maaih mienh graduation mbuo yaac zoux leiz-baaix, jomv hmien mbuo yaac zoux leiz-baaix. Mbuo nyei maengc longx deix oix zoux leiz-baaix, fai hnyangx dorng ov bieqc saeng-hnyangx oix zoux norm leiz-baaix. Mbuo gorngv, yie fungc zorqv nyei 200 hnoi nyei gong-zingh, yie zorqv nyei 200 hnoi gong-zingh, mbuo zorqv nyei ziangh hoc mingh guangc naaic tengx duqv mbuo zorqv nyei ziangh hoc mingh zoux leiz-baaix. Mienh bueix jienv ngorc fai, qiemx mbuo daux gaux fai, qiemx mbuo mingh orn hnyouv fai, naaiv ninh ngorc Tin-Hungh nyei hnamv, ngorc Tin-Hungh nyei daux gaux. Ninh mbuo hungry for God's love, for God to answer their prayer. We are to go feed them. Mbuo horpc zuqc mingh uix ninh mbuo, dongh ninh mbuo maaih nzauh maaih mun yiem ninh mbuo nyei maengc nyei, dongh ninh mbuo maiv lamh kaux yiem ninh mbuo nyei maengc nyei. Mbuo zuqc dorh mingh uix bun ninh mbuo dongh Ziouv nyei hnamv, bun ninh mbuo lamh kaux nyei. Mbuo zuqc uix Ziouv nyei maaih lamh kaux, zuqc zorqv Ziouv nyei ba'jauv daaih tengx ninh mbuo, sortv ninh mbuo mueic, mbuo uix ninh mbuo naaiv. Mbuo mv dungx zorqv gorngv, ov, naaiv 200 hnoi nyei gong-zingh, naaiv guangc nyei ziangh hoc, naaiv mienh lunx mienh, dauh mienh naaiv jongv mienh, mbuo doic zungv mingh church. Domh mienh mingh church nyei gorngv ganh zoux norm graduation party bun ninh mbuo, hnangv nor paanx daaih haaix nyungc hnyouv. Yie mv kungx, yie mingh nziaauc. Dangh hmuangx maaih birthday, deix norm maaih mienh zoux nyanc, yie mingh caux ninh mbuo zoux nyanc ga'yaauc jiex. Maaih ngaanh, yie mingh ngaanh ga'yaauc jiex. Yie caux nyei doic, yie gapv zunv doic mingh bowling fai oc, ga'yaauc jiex. Njaih cuotv njaih loh, njaih koi loh oc. Next week, orchard season naaiv, yiem Baengh Forng loh, buonv loh, ga'yaauc jiex. Naaiv tengx duqv mbuo. Naaiv mbuo mv gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo daaih mingh uix ninh mbuo. Mbuo mv zorqv naaiv nyei 200 hnoi nyei gong-zingh oc, this is my half year wages. Yie mv zorqv naaiv daaih gorngv, maiv zorqv ziangh hoc, maiv tengx ninh mbuo. Tin-Hungh paaiv mbuo daaih yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zipv mbuo daaih zoux ninh nyei fu'jueiv, zoux ninh nyei mienh. Ziouv Yesu ninh njiec naaiv uix mbuo siang-maengc. Ninh uix mbuo, mbuo nyei mbuox fiev jienv siang-maengc daan, dongh mbuo hnyouv sie nyei, dongh mbuo nyei maengc maiv lamh kaux nyei. Tin-Hungh njiec, Ziouv Yesu njiec naaiv daaih uix mbuo nyei maengc. Mbuo yaac in turn fih hnangv nyei oix zuqc uix mienh, dongh mienh ngorc nyei wuov. Se gorngv buatc mienh gox fai, mienh mbuo baac ov, naaiv mienh gox haic, daaih fu'jueiv aqv oc, nduov doic mv daaih cuotv naaiv, tengx mv duqv lorqc. Yie mingh tengx ninh mbuo zeiz nyungc. Ninh mbuo mbenc hnaangx yie mv zuqc mingh tengx ninh mbuo lorqc. Tengx ninh mbuo daaih tengx mv duqv yie wuov, zoux mv cuotv nyungc wuov oc. Naaiv se mbuo 200 hnoi nyei gong-zingh, mbuo zorqv daaih longc mbuo nyei maengc. Hnangv deix gong-zoh naaiv, ninh mbuo daaih muangx Ziouv Yesu, ninh ngorc Ziouv Yesu uix ninh mbuo. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, mbuo maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc, mbuo gorngv mbuo maiv ziangh hoc. Mbuo longc deix ziangh hoc caux mbuo spend mbuo nyei family time. Mienh yaac zuqc zoux leiz-baaix aqv. Maaih ziangh hoc mbuo mbenc jienv mingh faaux lomc, mienh yaac bueix jienv mor aqv. Maaih ziangh hoc mbuo mbenc jienv mingh vacation, mienh yaac maaih ปัญหา yiem mbuo hmuangx doic aqv. Longc mbuo ziangh hoc mingh aqv. Mbuo haih baeng mbuo nyei ziangh hoc, zorqv mbuo ziangh hoc, zorqv mbuo 200 hnoi nyei gong-zingh, zorqv mbuo nyei gong-zingh, zorqv mbuo ziangh hoc, baeng mbuo ziangh hoc, gong buangh zuqc naaiv. Mv baac mbuo muangx taux mv deix Yesu yiem Ging-Sou, mbuo mv zuqc nzauh, mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Ziouv Yesu mbuox mbuo, mangc gaax mbuo maaih mbu'ziex. Mbuo maaih nyei Ziouv Yesu bun mbuo. Mbuo laaic gorngv mbuo zorqv deix ziangh hoc mbuo fungx horc leiz nyaanh fai? Bun liuz church mbuo gorngv, mv deix yie 300 nor fungx horc leiz nyaanh church. Yie maiv nyaanh aqv. Yietc hlaax nyeic bun 100, yietc hlaax nyeic bun 12 mi'aqv. Dongh deix 12 naaic yie zungv maaiz yietc baengx congx longx gorx, yietc norm deix gaav longx gorx, mingh yietc norm vacation yaauc gorx, maaiz duqv fun nzueic gorx longx gorx yaauc gorx. Mv baac mbuo hnangv nor hnamv, mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv jaa zipv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo bun liuz, mbuo bun liuz, okay, Tin-Hungh mangc hnangv deix siou mbiauz naaiv. I biaa njuov i dauh mbiauz hnangv, nyanc liuz maaih sengc daaih, siou daaih maaih 12 daan. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo laaic gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc mingh qiemx haic mbuo ziangh hoc. Mbuo mv tengx mienh mingh zoux leiz-baaix, mv tengx mienh mingh visit mienh, meditation, yiem ninh mbuo biauv fai, yiem horqc morz fai, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Mbuo mv maaih ziangh hoc mingh baeng zuqc mbuo ziangh hoc, mv maaih ziangh hoc mingh naaiv mingh wuov. Mv baac Ziouv Yesu, mbuo mingh nyei Ziouv Yesu gauh bun mbuo maaih ziangh hoc jiex. Mbuo siou duqv nyei gauh camv jiex. Mbuo nyei ndaan dapv gorngv nzengc. Mbuo zorqv yietc norm ziangh hoc mingh, da'hnoi Tin-Hungh bun mbuo ziangh norm jienv mingh nziaauc mbuo vacation. Somehow, some way, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih. Mbuo mv zungv hiuv duqv mbuo haih maaih ziangh hoc hnangv nor. Mbuo gong-ziouv yiem gau ninh hnyouv longx daaih bun mbuo yietc norm jienv mingh nziaauc. Mbuo zungv buangh deix jauv weic zuqc mbuo siou duqv daaih. Mbuo zoux nyei nyungc, mbuo zuqc jiez gorn laengz zingh Tin-Hungh ndaangc. Naaiv Ziouv Yesu ninh bun cing-cing nyei bun mbuo duqv hiuv. Dongh ninh oix bun mienh nyanc mv deix njuov, oix nyanc mv deix mbiauz, ninh zorqv daaih laengz zingh Tin-Hungh, liuz cingx bun mienh nyanc. Mbuo nyei ziangh hoc mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei nyaanh mbuo fungc horc bieqc church. Mbuo ziangh hoc mbuo mingh tengx mienh daux gaux, mingh nziaauc mingh yiem morz, mingh mienh biauv mingh zoux leiz-baaix. Mbuo hiuv duqv nyei mienh qiemx zuqc hnyouv zoux leiz-baaix. Mbuo hiuv duqv nyei mienh gueix morz. Mbuo hiuv duqv nyei mbuo fungc horc zuqc hnyouv. Mbuo zuqc jiez gorn laengz zingh Tin-Hungh ndaangc. Laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun mbuo maaih zinh nyaanh. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh bun mbuo maaih hmuangv doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih gong zoux, bun mbuo maaiz zoux maaih gong zoux, maaih nyaanh maaiz nyanc cuotv liuz biauv cuotv liuz douh mbiuh, mbuo zuqc maaih nyaanh nyei aengx fungc horc aengx bun nzuonx ninh. Mbuo laengz zingh ninh ndaangc, ninh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo nyei siou nyei ndaan gauh camv jiex mbuo bun nyei nzuonx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo bun nyei nzuonx gorngv mbuo bun 100, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo 1000. Sometimes the fong come back in money. Sometimes the fong come back in health. Sometimes the fong come back in happiness. Okay? Yiem mbuo nyei maengc ninh daaih all different kind of form. Mbuo za'gengh gorngv yie fungc horc 100 ndorm bieqc jiu-baang mi'aqv, bun bieqc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh aac, yie bun nyei 100, meih zuqc ceix fuqv bun yie 10 gouv, yie zuov jienv 1000 1000. Tin-Hungh mv bun meih. Tin-Hungh mangc gaax meih qiemx zuqc hnyouv, ninh bun gapv jienv jiex bun meih. Se gorngv meih buangh zuqc hnyouv nzauh, yiem meih hmuangv doic, yiem meih fu'jueiv, Tin-Hungh bun naaiv meih. Mbuo mangc gorngv mbuo zuangx nyei haih buangh gaeng-zuangx cuotv daaih mv benx nor oc. Mbuo zoux nyei gong mv benx aqv, fai norm dorngx la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv, mbuo daux gaux taux naaiv, Tin-Hungh bun diuh nyungc daaih tengx mbuo nyei maengc. Mbuo daux gaux mbuo nyei maengc gorngv baengc kouv haic, kouv haic, youx haic, youx haic nor, duqv norm baengc aqv. Sometimes mbuo daux gaux lauh gorngv maiv haih Tin-Hungh tengx mbuo, maiv haih Tin-Hungh tengx mbuo, maiv haih Tin-Hungh tengx mbuo. Zuqc hnyouv yie daux gaux ndongc naaiv lauh, nyei za'eix yaac mv longx, lungh yaac mv daaih, ndau yaac haaix, nyei hmuangv doic yaac mv longx, mv baac ninh ceix fuqv nyei buatc hnangv nor gauh jienv deix. Sometimes mbuo buatc mbuo ganh nyei maengc mbuo qiemx zuqc nyei naaiv jienv haic, mv baac Tin-Hungh buatc ganh dorngx gauh jienv, gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gauh qiemx zuqc ninh ceix fuqv bun mbuo naaiv. Maaih deix baav zoux baac mbuo hmuangv doic oc, gorngv beiv mbuo hmuangv doic, mbuo hmuangv doic mbuo fu'jueiv fai, butv baengc bueix jienv morz, mangc gorngv butv baengc bueix jienv morz, okay, 110 temperature oc, nauc mv duqv nqaai, nauc mv duqv sin laanh. Mbuo nzauh gorngv mbuo qaqv, qaqv tov, mbuo mueic liuz, mueic liuz njiec oc, daux gaux tov, daux gaux tov, tov Tin-Hungh bun nyei fu'jueiv nyei sin laangh njiec, laangh njiec maah oc, bun yie mbuo duqv nzuonx zuqc nyei naaiv morz maah. Mv baac Ziouv Yesu buatc meih hnyouv nzauh, buatc meih mueic liuz njiec ndau, ninh daaih tengx meih sortv meih wuom-mueic ndaangc. Ninh daaih orn meih nyei hnyouv ndaangc. Liuz ninh samh tengx meih fu'jueiv, bun fu'jueiv sin laanh njiec daaih. Ninh kang nyei dorngx naaic, gorngv mbuo tov norm dorngx zuqc mangc jienv norm dorngx daaih. Mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc, zaah mbuo ganh nyei sienx fim, dongh Ziouv Yesu ninh tengx mbuo naaiv, mbuo duqv zipv nyei mbuo nyei maengc oc. Duqv zipv mbuo nyei maengc. The answer to prayers is not how long you pray. Is it how much you read the Bible or how often you go to church to worship God? But the answer to your prayer is you yourself will answer the prayer. You become the prayer answer person. Mbuo bieqc hnyouv naaiv fai? Mv gunv daux gaux, daux gaux nyei waac, Tin-Hungh bun mbuo daux gaux, mbuo tov duqv nyei naaic. Mv zeiz gorngv laaix mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv 20 hnyangx 30 hnyangx aqv, Tin-Hungh, mbuo daux gaux ninh muangx haic mbuo. Fai yie doqc korng-hnoi, yie doqc Ging-Sou nyei, yie daux gaux Tin-Hungh muangx haic yie. Fai yie caux zanc mingh cuotv nyei, yie daux gaux Tin-Hungh muangx nyei waac. Fai yie zoux nyei, yie daux gaux, yaac hnoi yie daux gaux 10 mong 10 mong, gueic sin mborqc, daux gaux Tin-Hungh muangx haic nyei waac. Mv baac mbuo Tin-Hungh muangx haic mbuo nyei waac naaic, dongh mbuo daux gaux nyei liuz mbuo zouv mbuo tov, mbuo zoux mbuo duqv wuov, mbuo benx the answer to prayer wuov oc. Naaiv hnangv nor answer to prayer naaic, mbuo oix duqv gong zoux, daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih gong zoux. Mbuo zueiz jienv ndau daux gaux, gueic sin mborqc daux gaux, meih daux gaux 10 hnyangx. Se gorngv meih mv cauv, meih caux cuotv meih gaengh mbaeqv mingh lorz gong zoux, Tin-Hungh mbenc ziangx gong naaic haih longx meih, meih mv duqv gong, meih mv haih duqv norm gong. Mv zeiz. You have to be answer to prayer. Meih zuqc mingh, meih zuqc zorqv. Meih haiz meih jiu-baang doic, meih ganh daux gaux, O Ziouv aac, Ziouv, tov meih korv-lienh yie. Tov meih korv-lienh yie, yie dauh mv benx nyei mienh. Yie kungx zoux daaih mv horpc meih, dorngc meih, zoux meih hnyouv mun, m'normh hoz, haaix zanc yaac zorqv nzungh daaih nzopv jienv meih mba'nziu, bun meih mueiz liouc njiec ndau. Korv-lienh yie oc, korv-lienh yie oc. Meih haaix zanc yaac hnangv daux gaux oc. Mbuo haiz nyungc Tin-Hungh hnangv nor answer mbuo nyei prayer. Mbuo maaih nzauh lorz naaiv kouv, mbuo daux gaux taux naaiv weic zuqc mbuo buangh, mv gunv mbuo buangh nyei maengc, yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo sienx fim, mbuo buangh zuqc kouv. Mbuo hnangv benx answer nyei prayer. Mbuo daux gaux mbuo haiz oc, mbuo nyei mienh, okay, mbuo haaix dauh maaih daaih daux gaux, daux gaux mv fih hnangv nyei, qiemx zuqc mv fih hnangv nyei baac mbuo mingh tengx ninh mbuo, okay, mbuo buatc ninh mbuo qiemx zuqc, bueix jienv muangx gorngv, O Ziouv aac, Ziouv, nzauh haic nyei, nyei norm baengc. Doctor naaiv, ndie-sai naaiv, baamh gen gaax ninh maaih cong-mengh gorx oc, guai gorx. Mbuo mangc yietc dauh mienh hoz mienh. Yie yietc liuz gorngv caux aqv gorngv naaiv, doctor naaiv mienh hoz mienh, mv zeiz mienh longx mienh, mv zeiz mienh guai mienh. Mingh taux mbuo mv maaih duqv nziaamv-gaam, ninh bun mbuo nziaamv-gaam zuqc hnyouv, hngongx jiex ndongc naaiv lorz mv duqv. Mingh taux bun mbuox mbuo zuqc oc, paaiv nyei mbuo mv oix longc, paaiv nyei mbuo mv oix duqv, nor paaiv nyei bun mbuo. Naaiv mbuo mbuoqc mv duqv, mbuo mbuoqc mv duqv nor gorngv zien nyei mbuox mbuo maaih nyei baengc oc. Samh gorngv waac-baamz bun doctor duqv oc. Yaac fih hnangv nyei, every single time the doctor fu'jueiv sin jorm aqv, oh, just a flu, just flu going on around. Mv maaih hnyouv lorqc. Zueiz jienv ziangh mong i mong nyei suov mv maaih hnyouv lorqc. Ndie yaac mv bun nyanc, haaix nyungc yaac mv bun. Mbuo gorngv hiuv mbuo fu'jueiv naaic mbuo maaih baengc mbuo zueiz mbuo dorh mingh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei. Dongh meih mv deix waac mbuo mingh mbuo maaih fu'jueiv faix, mbuo dorh ninh mingh gorngv mor naaic, ninh mbuo zungv mv gaengh gorngv waac cuotv ninh mbuo zuqc baengc, mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo hnyouv mi'aqv. Mbuo mingh ninh mbuo naaic, mingh lorz ninh mbuo zuqc hnyouv oc. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv mbuo nyei mba'nziu, ninh maaih sin jorm, mv kuh yiem, mbuo yiem mv jienv, mbuo zuqc mingh lorz ndie-sai. Fih hnangv nyei mbuo jiu-baang naaiv, mienh dauh dauh mienh mv gunv ninh mbuo gox lunx, maaih banh zeic, maaih cong-mengh, jomc, mv gunv hnangv nor, ninh mbuo caaiv zaux bieqc taux mbuo jiu-baang, dongh lorz taux Ziouv nyei hnamv nyei ninh mbuo maengc, mbuo zuqc uix ninh mbuo. Mbuo zuqc uix ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv, mbuo yaac zuqc zorqv Ziouv nyei hnamv uix ninh mbuo. Ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei korv-lienh, mbuo zuqc zorqv Ziouv nyei korv-lienh uix ninh mbuo. Ninh mbuo qiemx zuqc baengh orn, Ziouv nyei baengh orn njien-youh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc zorqv Ziouv nyei baengh orn, Ziouv nyei njien-youh, mbuo lamh kaux nyei mingh uix ninh mbuo. Ninh mbuo qiemx zuqc mienh, Ziouv Tin-Hungh orn ninh mbuo nyei hnyouv, gan ninh mbuo sortv ninh mbuo mueiz. Ninh mbuo nyei maengc mv benx, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv. Mbuo zuqc zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv maiv lamh kaux mingh uix ninh mbuo. Zorqv se jauv Tin-Hungh sortv ninh mbuo nyei mueiz, mingh qam ninh mbuo, hnangv Ziouv bun mbuo qam mbuo nor. Mbuo zorqv mingh uix mv deix, uix mv deix. Mbuo maiv dungx gorngv naaiv 200 hnoi nyei gong-zingh, qiemx haic nyei ziangh hoc, zorqv haic nyei ziangh hoc, tengx mv duqv yie, zoux mv cuotv nyungc, maiv mueiz. Mbuo mv zuqc zorqv mv deix daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei sienx fim. Mbuo zuqc zorqv ninh mbuo qiemx nyei mingh uix ninh mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo mingh uix ninh mbuo maah! Mbuo nyei maengc mbuo sienx Ziouv Yesu daaih, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gorngv kungx sienx Ziouv Yesu daaih mbuo duqv njoux hnangv. Mbuo duqv nyei maengc liuz fiev jienv yiem ziangh maengc dang hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx ninh Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zoux liuz mbuo nyei Ziouv, ninh fiev jienv mbuo maengc yiem ziangh maengc daan liuz, mbuo fu-sux ninh. Mbuo fu-sux ninh haaix nyungc? Mbuo fu-sux ninh naaic mbuo mingh uix ninh nyei ba'gi yungh. Mbuo mingh uix ninh nyei mienh, dorh ninh hnamv bun ninh mienh, dorh ninh korv-lienh bun ninh mienh. Dorh Tin-Hungh paaiv mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo, go feed his sheep, go feed his people. Don't say this is half year of our wages. This just waste my time. It doesn't benefit me. Mbuo mv haih hnangv nor hnamv nyei mbuo nyei maengc. Mbuo mv maaih haih maaih nyungc daaih yiem mbuo nyei sienx fim gu'nyuoz. Ih hnoi mbuo gorngv 200 hnoi nyei gong-zinh, 200 hnoi gong-zinh naaiv cuotv daaih naaiv, weic zuqc mv deix gong-zoh ninh mbuo mbuoqc mv duqv, mv oix, ninh mbuo ganh zuqc lomh ninh nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo guangc nyei ziangh hoc, zinh ndaangc hnyangx nyei ziangh hoc, mingh zoux gong, mingh maaic gong duqv nyei nyanc, ganh mingh tengx mienh, maaic bun mienh nyanc oc. Zorqv ninh guangc mbuo ziangh hoc. Mbuo mv gorngv mbuo maaih mbuo ziangh hoc, mbuo guangc mbuo ziangh hoc, zorqv mbuo ziangh hoc daaih mv tengx mienh oc. Mienh daaih lorz taux mbuo gorngv naaic tengx mv duqv mbuo fai, gorngv waac haaix nor fai oc, mbuo mv maaih haaix nor. Caaiv bieqc taux mbuo dorngx, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, mbuo zuqc dorh ninh mbuo. Mbuo zuqc hnangv Ziouv Yesu nor, buatc mienh daaih, ninh mv maaih hnyouv namx. Ninh mv maaih gorngv deix youz gorngv daic mv deix mienh. M'normh ndaaiv hoz, mv hiuv duqv nyaiv mienh. Ziangh hoc mienh zungv maiv ziangh hoc nyanc. Yie caux nyei gong-zoh zungv maiv ziangh hoc nyanc hnaangx, maiv ziangh hoc hitv kuonx. Waaic gauh daic deix mienh mv hiuv duqv nyaiv. Oc, bun deix ziangh hoc mienh, ninh maiv deix hnyouv nyei. Yiem naaiv ninh hiuv buatc deix mienh wingc nyei, wuov deix mienh gengh ngorc, gengh hnyouv sie. Ninh buatc ninh korv-lienh, ninh buatc maaih korv-lienh hnangv, ninh uix ninh mbuo hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc mienh mbuo zuqc maaih Ziouv nyei korv-lienh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei sienx fim. Mbuo zuqc zorqv daaih uix ninh mbuo duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo mv maaih nyei, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh njaaux mbuo, dorh mbuo haih lorz duqv maaih daaih haih uix ninh mbuo, yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv, bun ninh mbuo nyei maengc maaih lamh kaux, bun ninh mbuo nyei maengc maaih njien-youh, bun ninh mbuo nyei, ninh mbuo njormh ziangh hoc njien-youh nyei bueix, nyei hnaangx nyei ziangh hoc hnaangx yaac gaam, wuom yaac